Hamren constituency Kramsa arong arat atum mesen atovar kave ajoine kaningri. Karbi Anglong Primary Teachers Association pen pherangke amei kepha. West Karbi Anglong Dongkamukam ahavar Dongka Sarpo Anglong along prekjak athengpi thengphrang penang do. Kardom, adap birta along pen neli birta thanbang Sami Monica Melikpi, dom birta angton pen arjui tha. Hamren constituency kaparlo Hamren pen kilometer 8 doji kahelo Amlong aroi adung kedo don 50 Kramsa arong havar arat atum ajirding klui pen mesen atovar kave ajok kaningri kaninglak alamthe pherangke pen kahumri dam ahut nangkethan abirta Paipai niphai 29 arni pherangke Hundor Kro pen birta pale. Pherangke pen adim aklong along an kahumri damji aphan dangni akari anta kepon chetorok anpin. Chithur chethar pensi pale damlo. Ningkreng apor krengdang ahut ason ke lapu laben pensi chehelat bomlo. Bonta vecheng barla chala ahut ke keng pen anta kacheleng chetorok anpinlo. Kramsa arong don 50 arat atum ke harlong sangti cheging hin kachejor pen loksi kachepangreng. Bonta tovar kememedet pen gari motor kachelat un-edet ajok barla apor ahut ason ke thangnat ta choklem chodam longledetlo pusi hadak arat atum pen than. Kadokave kilometer ko-an doji la? 8 kilometer. 8 kilometer 8 dei. Tangte la barla chala ahut keso ke-un-e kangli kangther apor ahut gari motor ke chehelat un ma? Chehelat un-e ri. Tangte nanglitum ko-an akesung pensi chehelat nanglo la? Kesung mane keng penlo. Ma barikha ahut moi ke he. Keng penlo. Gari motor ta vang-un-e mati. Keng penlo. Ante nanglitum la chek inghin lapen sangti hui kachojor kacholang kosonlo? Kreng ahut te la, kreng miso te vang. Barikha ahut ke avedet le hedi. Barikha ahut ke avedet le. Nanglitum laso atovar mi. Bangso atovar non si kaheno lapu ma, ma aphrang pen ta lapuson ma? Aphrang pen ta lo, sot deng lo. Bangso atovar kachehelat kadokave don ko-an bak doji la? Dak ke do. Bangso atovar ke la center sita lasi kedam. Don 50 bak do, lapen pu Phanghong Thor ta lasi main road mati. Oi, Phanghong Thor ta lasi kachehelat lasi tadi. Chehelat. Oi, oi, oi. Pulote non barla apor ahut ke keng pen loklo pu kedam. Keng pen loklo. Oi, oi. Gari dam. Keso ke-un-e haihui ke kosonlo, pei ja-e pen ma mate gari kehang ta vang? Cycle pen lo, pei ja-e lo. Dak pen ha, Terong an ke. Oi. Kachinidun ateng ke, bangso atovar pensi Hamren constituency Phanghong Thor arat atum ta jo padap Hamren an hithi kulat kedun Ingti manthu kachonam kachoret aphan anta kachehelat nanglo. Hamren pen Ingti arong an ke sand gravel thok-etlo bonta Ingti arong pen Kramsa arong ajak kilometer 4 an bak dojilang. Akele tovar kaheno thektik. Lasi la chersovet adak abang prapjin pen nangkaselamji aphan havar arat atum pen EM Mongol Sing Timung aphan kachiningri padopon. So, voting sitame siksak o, lasi neli aphrang ta ningjedunlo. Ani tim kethang ta nangne, pe musuri ukak pine nangne. Main kenangji ke tovar. Tovar krong abang, netum aphan nangselam pilo pute netum ke lahelo ne kangsam. Naiji pusi. Karbi Anglong Primary Teachers Association KAPTA pen kedamtang Paipai niphai 17 arni KAPTA asai hem along chiklo jonthom abainong kelongle aputhak pherangke amei phasi Paipai niphai 30 arni an jongsi bainong kelongji aphan thang alam ave pulote Chiti achiklo niphai 1 pen niphai 5 arni an ke thanbang atum sai cheklemkle pusi pherangke amei along pangdakponlo. Bonsitame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen KAPTA atum angbong chingvai chingsai pen CEM pen nangkeleji Chiti achiklo niphai 20 arni aphrang bainong kipiji aphan lamchak chipidun. Lapen thanbang atum nipho an sai cheklemkle pu kedamtang Paipai niphai 17 arni KAPTA asai hem along pherangke amei kepadopon ahut kepaklang alam ke che-en thudetlo pusi KAPTA chunbang Probin Hanse pen pachini. Session dak executive meeting kechengvai ke lapulo, nelitum chu kedamtang Agosto 17 tarik arni resolution number 4, je resolution number 4 ke-en abang ke lapu henlo, je netum 30 tarik angbong thangta dorma kelongji avarsai ave te 1 September pen 5 September mane Teacher Day anta nelitum strike doji pusi laso resolution endet. Sitame atumi adap baji 10 apor Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang akehai alangli nelitum aphan nanghangsi, chetongsi, chingvaisi, online salary along jitu kenangsotji government pen anke sob council atum bebostha laplo pusi nelitum aphan nangthanlo, lapen alo mata thekdun longlo, lapen tuve District Primary Education Officer Arun Teron sir akehai sitame baji 6 apor neliphan phone nangkorilo, a message user ID pen password ta nangke-etlo. Lasi lasonlo pulo tangte nelitum kadokave data anta prai department along klem paphrang-et masi non abangke laso ID along department atum abang technical atum upload po. Lasi dorma abangke May, June, July, August nelitum la September akeder nai sitame 20 tarik kalite la 15 tarik angbong along la bi pusi nelitum ke. Lapen KAPTA atum kehang ateng Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen saiphu atum kachekroidun apot KAPTA chunbang pen kachoro lamthe pajirponthu. West Karbi Anglong Dongkamukam Dongka Sarpo Anglong along Paipai niphai 29 arni KAT News apherangke kahumri dam abirta nonjong KAT News saihem along birta nangle. Karbi Anglong lake ahokpet ser anglong binong. Athe ladak thengpi thengphrang dopik. Jasemet pen akenangsot thengpi haihui do. Bonta ilitum kachinine si ke-ong. Pining 2019 aningkan kedamtang Jakhong achiklo niphai 24 arni Guwahati pen research aphan inut Assam Forest Officer Jatendra Sharma West Karbi Anglong Dongkamukam along nangpalesi Dongka Sarpo Anglong along kahumri pen keprekjek athengpi thekpon longlo. Athengpi amen Dragon Blood Ojing Tree, scientific name Dracaena cambodiana pusi kipu. Karbi atum pen ke amen ke-ir dopik. Bangso athengpi aphan chorleng, arnam akove, lapen ingnar kokdang puta pu. Laso athengpi medicine pu ili Karbi akhei atum chinine. Bonta lake medicine athengpi binong. Labangso athengpi ale lake medicine, body oil, varnish, incense and dye haihui aphanlo. Labangso athengpi pen penang an akerap long-i. Lasi Karbi Anglong kacheraikom ke ilitum kadokave ta kenangsot binong. Non malomso apor aphan birta mun tumai sinang. Come live, come and test drive Nissan New Star of India. Visit the nearest dealer at Dhanvi Motors, authorized dealer of Nissan, AT Road, Khutikala, opposite number 2 petrol pump, Haibargaon, Nagaon, 782002, Assam. With attractive offers of the month, Micra Active, XVS 50,000, Redi-GO 15,000, Datsun Go 10,000, Go Plus 10,000, Sunny 50,000, Terrano XLDO special offers up to 2 lakh, along with special offers of Ford Doctor. Check on the given screen. For more details, contact sales consultant Bishnu Tisso, 9365 454415, 9954 793905. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Rongkhelan, near Don Bosco School, Diphu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 09957988008 or 07896169021. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnep, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihena mo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Amri constituency kaparlo Umpanai PHC ke Amri Chinthong ahavar arat atum se kachelang adim lo. Umpanai PHC along ambulance avarsai kavedet ajok se kachelang atum kachepon kachevan aphan penang an akesung kachetong nang birta Birsingki havar pen inut Paipai niphai 29 arni Karni Asai hem along birta pali. Amri Chinthong ahavar along joike pen keso ke-un-e kachepon kachevan aphan ambulance kavedet ajok rat atum penang an akesung chetong nanglo. Lasonsi Paipai niphai 28 arni oso amahang kepathekji aphan pura keso kachelang ahem an kepale damji aphan anam kipi agari pensi kepale damlong. Bonsitame kachedamji aphan se kachelang ahem along ambulance avarsai kipipedet ajoine anam kipi agari pensi puthot chedam thu nangpo pusi se kachelang atum pen than. Nelitum jo henubing lingbing pen ke kevang, delivery case kachevan dak hospital along se gari motor kave methang methang cheriyam nang pusi nelitum dak pada hospital along kachevan ase. Aningkan ningkan la ambulance kave, ase nonta de pia de la, ase nelitum kesung hendelo si pining de sami ladak pada hospital along si sai krong lo. Ningkan pho throk bak dopo ihum ambulance keheno tang do sitame pini arni anta selam lelang puta Public Health Center along asaikhi atum pen ningje. Karbi Anglong kachari kethe keding atum Chinthong Amri arat atum aphan nanglanglelo ma? Nelitum rong arlo kedo atum ta nanglitum arat lo. Rongsopi kedo aphan det le ambulance mate 108 kipi nangji pu kali. Karbi Anglong angkang atok ano arat atum aphan ta lahai avarsai nangpi nangji puta rat atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen chenglok Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atum aphan kachiningri pado. Adap birta abangke lapu-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.